Haleluia. Ia, 14 minute e tea le itula e 4 lenei vaega o le afiafi, ia, o le taualuga lenei o le tatou auaunaga mai le tatou ofisa tutotonu i Aukilani nei i le laumua o le tatou misiona Global Kingdom TV. E ala i le tautua ma le auaunaga a le tatou manaia o le manava o galuega, faafeiloai atu ai ma ofo alofa atu. Aiga o le Faatuatua, aemaise foi ia aiga o le Talalelei, faamalo fai o le faiva, faamalo foi le galulue, ia lea ua tatou mapu mai, lea ua gagaifo foi faiva o lenei afiafi, ia faamalo le galulue, faamalo le tauatai, viia le Atua ua tatou aulia mai foi le faaiuga o lenei vaiaso, ia o lo o tumau pea le agalelei ma le alofa tausi a le Alii ia te i tatou, ia ua afua ai ona tatou toe fetapa'i i luga o peauga o le galulea i lona alofa ma lona faamaoni. Praise God, hallelujah. Ia, o le afiafi o faamanuiaga mai le Atua, aemaise nisi o le tatou aiga lea ua agai atu foi i maota ma laoa, ua faaiuina foi galuega fai o lenei aso. Ia, viia le Alii, malo le tau, malo le onosai, ia, malo foi le lavapapale i lavasiga o lenei aso, ia, aemaise o so o se faiva sa feagai ma outou. Nisi foi o le mamalu o le atunuu lea ua agai atu foi i fale faigaluega, ia, aua foi le feagai ai ma galuega tausiga o le aiga i le afiafi. Ia, viia le Atua, faafetai ia Tama, ia, aua e le o le fitafita, e le o le malosi, ia, e le o le poto, e le o le atamai, e le o le tele o tamaoaiga ma le tele o le oa o lenei lalolagi, a o le tatou faalagolago i le Atua, o Ia na te aumai le malosi ia te i tatou, o Ia na te aumai le faamalologa ia te i tatou, ia e fai ai ia le valaauina, aemaise o so o se faiva, so o se matata o lo o e feagai ma oe i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, viia le Atua. See atu la le tatou faatalofa i lenei vaega o le afiafi, le faletua ia Florence, ma le susuga i le faafeagaiga ia Nanai Mafuta mai lenei vaega o le afiafi, si o matou pitonuu o le ai taulaga faatau o Magele, ia o le city lea o Aukilani. Haleluia, faafeiloai atu le auauna a le Atua ma lona faletua, faamalo atu foi le galulue i lenei aso mai lava i le taeao analeila le tatou morning devotion, seia paia mai foi lenei itula o le afiafi. Ia tatou ave ia le viiga i le Atua ae faamalo le galulue. Pei o le tatou manaia o le manava o galuega lenei vaega o le afiafi, ia tatou tumau i le galuega a le Atua. Ia le Alii, faafeiloai atu i le tuafafine ia Ula Faleni, ia mafuta mai foi i le tatou aai po o le taulaga faatau o Otara. Ia alofa atu tuafafine, manuia foi le feagai ai ma lavasiga o lenei vaega o le afiafi. Ia, faafeiloai atu foi i le tuafafine ia Valasi Junior, malo le soifua manuia. Pea foi le uso auauna ia Junior, le susuga i le tiakono. Ia, viia le Alii, faafetai mo le mafuta mai. Faamalo foi le folau lenei vaiaso, viia le Atua i le malosi. Ah, amen. E i le isi tagata lea na ou vaai atu o mafuta mai. Ia, nei te i ua misi atu ia te au, ia, ona o le telefoni foi e fai ma misi atu i le vaai, ia, ae e lava le talitonuga o lo e mafanafana ona o le silafaga paia a le Atua, o lo o ia silasila mai i lou taimi faavanoaina, ia, o i latou e fiafia i faalogo le upu a le Atua, ia, latou te fiafia e share le upu a le Atua ma faasoa atu le manuia. Afai lea ua e manuia, faasoa le manuia. A, viia le Alii, afai lea ua pai atu le faamanuiaga a le Atua ia te oe, ae me te le tufa atu ai faamanuiaga a le Atua i se isi aiga, po o se isi tagata, ai se isi e te agalelei i ai, aemaise nai o tatou tauaiga o lo o malaga mai foi i Samoa, ia, po o nisi foi ua toe foi mai Ausetalia, po o fea lava, ia, faaaoga lelei ai o a ni mea e mafai ona e ave mo lena aiga fesoasoani i ai, viia le Alii. Ia, o ai foi se aiga e avatu e le Atua ia te oe, e manaomia le fesoasoani i totonu o le aiga, fanau, ia, aua ne i iloa e le lima tauagavale le mea e fai e le lima taumatau, a, faia ma le loto atoa. O le alofa lena o le Atua o lo o tatou auauna ai. Momoli atu foi le faamalo i fanau aoga uma lava, Ia, sa feagai foi ma le tatou Polyfest i lenei aso. Malo le auai, malo le aotauina o le aganuu, ia aemaise o le tatou agaifanua le gagana. Viia le Alii, malo le faaeaea aiga, malo le faaeaea Ekalesia, malo le faaeaea nuu, viia le Alii, malo faaeaea, malo fai outou ma sui o tama fanau o si o tatou atunuu, ia e fai ma ave fua o Samoa i so o se mea ia o lo o faia ai le faamatuina o le tatou Polyfest. Malo le finau i lenei aso. Talitonu toe o le aso a taeao ona faamaeaina lea o le tatou Polyfest. Ia, e aua foi ne i avea le naunau ma mea tatou te fāoa ai le viiga o le Atua. Ae a? Afai lava o i tatou o tagata tau iā Keriso, tatou te le faafiafia i tagata, ae tatou te a? Ave le atoatoa ina ia viia le Atua, o lau siva, o lau pati, o lau pese, o lau tu, o lau nofo, o lau tautala, ia viia ai le Atua. A le viia ai le Atua, ia lona uiga ua viia ai le tagata. Amene. Ae o le sini ma le faamoemoe ia o le tatou Polyfest, ina ia faamalosia pea fanau, ia tumau le latou aganuu, tumau le latou gagana, ia aemaise ia o le latou faasinomaga na tupu ma ola, ma ola ae ai ia o latou tuaa i Samoa. Ia le Alii. Ia faafeiloai atu foi i si au darling, ia o le pele i lou loto ma lou agaga, ia le teine lea mai Safata, mai Sagone, mai le moto fiafiaga, ia le tinā o le aiga, ia po o le faletua ia Sarah Tanielu Beretta, ia mafuta mai foi i si o matou fale i Magele, faapea foi i si au fanau. Ia malo le faamalolosi i lenei aso, tatou feiloai i le maea o le tatou polokalame. Faafetai foi i le mafuta mai. O le tatou faasoa i lenei aso Samoa le atunuu pele, toe faamanatu ma toe tuutuu laau atu, tautuana le galuega a le Atua. Aua ne i taumamaina le galuega a le Atua ona ua tatou faatamala. Aua ne i tau maualaloina le galuega a le Atua ona ua leai so tatou mataala ina ua tatou faatalale. Amene. Aua ne i tau le aogaina le galuega a le Atua ona o mea e tulai mai ma mea e tutupu i le tatou savaliga. O le Atua o lo o tatou auauna ai, ia ua uma ona faaaupegaina i tatou. Viia le Alii. E pei foi o le faasoa i se taimi o lenei aoauli, na tufa atu ai le susuga o le faafeagaiga ia Nanai, a, afai e i ai Iesu i lou vaa, e te ata i le afa. Amene. Viia le Alii. Le a la se mea e te lua faafeagai i lau savaliga ma lau folauga, e leai se mea e faaatuatuvaleina oe, pe afai o oe o le tagata e tumu i le Afioga a le Atua, pe afai o oe o le tagata e te fiafia ma tumau lou olioli i le Atua, e a le mea e te lua faafeagai e ia te oe le filemu o le Alii, e ia te oe le toafimalie e faafoefoe ai mea uma. Amene. Po o le a le ogaoga ma le matuitui o mea tagata e fai ia te oe, oe se vaai mai a la e ke olioli a oe i le Atua. Amene. Viia le Atua. Manaia o le manava o galuega. Toe faamanatu, ia, ma toe fafagu le aiga o le faatuatua. Tautuana, ia tatou tumau i le galuega a le Atua. Amene. Faafeiloai atu i le susuga i le toeaina ia Sooalo, ia, mafuta mai foi i le laumua o Wellington i lenei vaega o le afiafi. Ia, talitonu o lo o manuia lau susuga i le toeaina ma le faletua po o le tina foi ia Vai. Malo foi le galulue i lenei vaiaso. Ia, o le sa Wellington lea na see mai i le amataga o lenei vaiaso i le foemua o le tatou talaiga pei ona i ai le tatou soatau mo Keriso, aemaise foi o le tatou malu taeao faaleagaga i le Aso Gafua, manaia o le manava o galuega i le afiafi o le Aso Gafua, ia ma taualuga i le tatou polokalame o le Lauai o le Tupu i le afiafi lava o le Aso Gafua, ia faapea foi le taeao o le Aso Lulu o lo o galulue mai ai foi auauna a le Atua, susuga ia Ulale Nafoto Ulale, faletua ia Sonema, ia ma le susuga ia Sooalo Tele'a faapea le auvaa a le tatou Soatau ma Keriso i afiafi o Aso Sa. Viia le Alii. Ia, momoli atu le faamalo, aemaise foi o auauna uma lava o lo o agai mai foi e le gata o le tatou ofisa faasalalau luga o le tatou itulau. Ia, viia le Alii, tatou faafoi i le Atua le viiga, ia, aua e le o le, e le o le poto, e le o le atamai, e le o le iloa o lo se mea, amene, a o le a? A o le mana o le Atua, a o le faauuga mai le Atua, ua afua ai ona tatou tautalatala ma folafola le talalelei e ala i le Malo o le Atua. Amene. Ia, o le tatou faamalo lena, o le tatou faatalofa lena, o se faamanatu masani mo tatou mai lava i le amataga o lenei vaiaso, lea ua tatou pale mai i le faaiuga foi o le tatou auaunaga i lenei vaiaso. Tautuana lou saogalemu, siaki lelei lou maota ma lou laoa, ma nai alo ma fanau ae te le i tuua lou maota ma lou laoa, e oo foi i le agai atu i luga o le ala. Tautuana lou saogalemu i luga o le ala, vaai lelei le saosaoa e alu ai lau taavale, vaai lelei tulafono i luga o le auala, moli mumu, ia ona e tu lea, ae le o le moli mumu ae atili ai ona faasaoasaoa lau taavale. Ia aemaise foi o nisi o paka e le tatau ona e paka ai, ia o nai vaega uma lena, ia e ono aafia ai le soifua ma le saogalemu o si o tatou aiga, ia a o le faamanatu lena a le tatou Manai o le manava o galuega tautuana lou saogalemu. Ai lelei ia Tulafono i luga o le ala, ina ia saogalemu oe, saogalemu le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Ia, faafeiloai atu foi i lenei vaega o le afiafi, ia, i auauna a le Atua ma o latou faletua, ia, o lo o autovaa mai foi i luga o le tatou polokalame, Susuga ia Temokarasi, faafetai le mafuta mai, ia, faamanuia tele le Atua. O le tatou faasoa lena ua silasila mai ai, a, 2 Timoteo e 2 lona fuaiupu e 11, agai i le fuaiupu e 13, ma le tatou autū, ia tatou tumau i le galuega. Ia le Alii, ia faafofoga mai i le faitauina, e lelei lava le tatou o e faitau le upu a le Atua, ia ona tatou faasoa lea e avatū, e aumai, Ia, o nai motugaafa, o sina faasoa faaleagaga, ia e fai ma oso mo oe lenei weekend. 2 le Timoteo e 2 o lona fuaiupu e 11 i le 13. O le upu moni lenei, pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ai foi. Pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Afai e le faamaoni tatou, e faamaoni pea lava ia, auā e le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Amen. E manaia ae toe faitau tasi lava le Afioga a le Atua, ia ona tatou faasoa lea. Aumai foi sou finagalo, aumai sau faasoa, tufa mai, tatala mai le faasoa faaleagaga mo i tatou i lenei afiafi. O le tatou tusi lena e te silasila mai ai, 2 le Timoteo e 2, o lona fuaiupu e 11 agai 13. O le upu moni lenei, pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ai foi. 12, Pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. 13, Afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni pea lava ia, auā e le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Ia faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei vaega o le afiafi. Tau ina ia faamatala loto Lona Agaga ia te oe e ala i lau faafofoga, ia e ala foi i lau faitau, aemaise foi o lau faalogologo i le upu a le Atua i lenei vaega o le afiafi faasoa mo i tatou uma lava, ia, tatou te fai ma oso mo i tatou. Ae le i agai atu, faafetai tele tinā ia Julieta Uli, le tinā malolo manumalo po o le faletua, faafetai le mafuta mai. Ia, faapea foi le uso auauna, susuga i le faafeagaiga ia Fatu ma le faletua ia Logo. Ia viia lava le Atua, faafetai, faafetai tele lava le auai mai, faamanuia tele le Atua. Ia, ma le susuga ia Lupe Matasila Galu, mafuta mai Ausetalia, viia le Alii. Amene. Ia tatou tumau i le galuega a le Atua. O le faamalosi lea a le aposetolo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, ina ia tumau i le galuega, onosai i le galuega, tautua ana ma oe le galuega. Amene. Viia le Alii. Lea foi la ua toe aumai i lenei afiafi pei foi ona ma faasoa ma le susuga ia Nanai i lenei taeao, i le taeao analeila, o lo o faamamafa mai lava le onosai, o le fua o le Agaga Paia. Lea la e fai mai le tatalaina o le tusi lenei lona lua o le Aposetolo o Nu'ese i lona atalii faaleagaga o Timoteo, fai mai, Timoteo, ia e onosai i mea tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei iā Iesu Keriso. Amene. Viia le Alii. O a mai oe, o e onosai i tiga o le galuega. O e onosai i luitau o le galuega. O e onosai i tofotofoga o le galuega. O e onosai i le avega o le galuega. Amene. O e onosai i faafitauli o le galuega. O e onosai i mea uma lava e tutupu i le galuega ma le pele i lou loto ma lou finagalo ina ia aua ne i tau mamaina le galuega a le Atua. Aua ne i tau le aogaina le galuega a le Atua. Aua ne i tau faatauvaaina le galuega a le Atua. Aua ne i tau maualaloina le galuega a le Atua. Ae mafua mai fea? Ina ua lava lou onosai. Onosai la lea, lea na tatou faasoa i le taeao analeila. Lea e fai mai le aposetolo i le Ekalesia i Kalatia, Kalatia, a o fua ia o le agaga, o le alofa, onosai, ia ma le lisi lea sa tatou faasoa ai. Amene. Lea la ua toe aumai mo i tatou i le afiafi lenei, ina ua faamalosi le tagata o Paulo, I lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, ia e onosai i mea e tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei iā Iesu Keriso. O a mai oe i lenei afiafi? O i ai se mea o faavaatuia ai lau auaunaga i le Atua? O i ai se mea o tausolomuli ai lau auaunaga i le Atua? O i ai se mea o tau faavaivaia oe, po o se mea o lo o tau tosoa oe, aua ne i i ai lou loto ma lou agaga i le galuega a le Atua? A o upu ia a le aposetolo ina ia faamalosi lona atalii. E faapena le galuega a le Atua o lo o tatou galulue ai. Fai o i ai se uso, o i ai se auauna, o e lagona ma avatu e le Atua ia te oe ua tau faavaivai, faamalosi. Amene. Ina ia tatou tumau i le galuega a le Atua. Leaga o le faamanuiaga le taoto i le fuaiupu 13, 12, 11, lea sa tatou faitauina. Mai laia o le tala a le tamaloa i lona atalii, Atalii, o le upu moni lenei. Pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ma ia. Amene. Tatau ona tatou oti faatasi ma Keriso, aua e tatou te toe tutū faatasi mai ma Keriso i le ola po o le manuia e faavavau. Amene. Aua ne i tatou saili viiga i le galuega a le Atua. Amene. Aua ne i tatou fāoa le viiga o le Atua ona o ni mea ua tatou faia. Auauna i le Atua ma le loto maualalo. Onosai i mea tiga ai. Viia le Alii. Faaea i luga o tatou ulu. Faapei o se tagata tau e lelei ai Iesu Keriso. Mai le o tala a Paulo, Timoteo, o le upu moni lenei, pe afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ai foi ma ia. Tau ona tatou oti i aso fai soo. O le a se auaunaga? O le a se valaauga a le Atua ia te oe? O le a se faiva ua avatu e le Atua ia te oe i lana galuega e te galue ai? Afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola faatasi ai foi ma ia. Lou aiga faamalosi, onosai me tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei a Iesu Keriso. Amene. Lea la e fai mai le fuaiupu le 12, pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia, pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Amene. Te iloa, a o ina mau le toovae. Amene. Ma loloto le utaga ma e tumau ma pele le Atua i lou loto, e te le alu ese ma le galuega a le Atua. Amene. Faafetai i le Atua i Lana feau mo tatou i lenei afiafi, leaga o lo o talanoa mai foi ia te au, o lo o talanoa atu foi ia te oe, aemaise le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ina ia aua ne i galo ia te i tatou le galuega a le Atua. Ia tatou iloa ona puipui le galuega a le Atua. Amene. Viia le Alii. Leaga la o le faamalosi lea a Paulo ia Timoteo, Timoteo, aua e leai se tau i le taua na te faalavelavea e ia ia te ia i mea lenei olaga. Amene. Viia le Alii. Ina ia, ina ia faafiafia o ia i le na filifili ia te ia, e fai ma tagata tau. Amene. E lelei le Atua. E faamaoni le Atua. A le fai mai ia Paulo Timoteo, o le upu moni lenei. Afai tatou te oti faatasi ma ia, tatou te ola ai foi faatasi ma ia. Ae fia toe tu i le ola e faavavau. Oti mo Keriso i aso uma. Faifeau, oti mo Keriso i aso uma. Amene, pe afai e te fia toe tu faatasi ma Keriso i le malologa e faavavau. Amene. Lea la e fai mai le tala a tamaloa, Timoteo, ia e onosai me tiga ai, faapei o se tagata tau e lelei ia Iesu Keriso, aua e leai se tau i le taua na te faalavelavea e ia ia te ia i mea o le olaga lenei, ina ia faafiafia o ia i lena filifili ia te ia e fai ma tagata tau. Aua ne i galo ia te oe le tagata na filifilia oe e fai ma faifeau, le tagata na filifilia oe e fai ma tiakono, le tagata na filifilia oe e fai ma perofeta. Amene. Le tagata na filifilia au e fai ma aoao, fai ma faiaoga, fai ma faaevagelia. Amene. Fai ma tamā, fai ma tinā. Viia le Atua, e lelei le Alii, a. Ae a? Ae faafiafia i le na filifili ia te ia e fai ma tagata tau. Amene. Matagofie le faamanatu o le toe fafagu foi lea mo i tatou. Aua ne i galo ia te oe, lou uso i le talalelei, lou aiga i le afiafi lenei, o oe o le tagata tau e lelei ia Keriso Iesu. Amene. Aua ne i o tatou faafiafia i le tagata, a ia tatou faafiafia i le na filifilia i tatou. Amene. Leaga e tatou te le manumalo ai, tatou te le mafai ai ona onosaia mea tiga o le galuega. Vaai le faamaoni o le upu a le Atua. Aleluia. Ia la fai mai le tala tamaloa. Timoteo, faamaoni, onosai, loto maualalo. Afai e finau se tasi i le fia malo, e le faapaleina o ia pe a le finau e tusa ma le Tulafono. Amene. Viia le Alii, o lea ou te talanoa atu ia te oe i le fuaiupu le 12, na fai mai, pe afai tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Amene. A tatou le onosai, a tatou le lavatia le galuega a le Atua, o lona uiga, amene, e le fai tatou ma tupu faatasi ma Keriso i lona Malo e faavavau. Amene. Vaai le faamaoni o le upu a le Atua. Haleluia. E lelei le Atua a. Viia le Alii. Lona uiga e tatau ona, e tatau ona ia te oe le fua lea o le agaga o le onosai. Au te manatua i lou loto ina ua valaau le Atua i ia maua ma le tinā i le galuega a le Atua. Ina ua faamanuia mai lou tamā ma ia faaee ona lima i luga ia te i maua ma faapea mai, Mea ia e tolu ou te avatu ia te oulua, aua ne i galo ia te oulua mea ia e tolu. Ia lua savavali ma le loto maualalo, ia lua faia le galuega a le Atua i le alofa mai le Atua, ma ia faapena ona maua e oulua le loto faamagalo. Amene. Ae te iloa, o fua ia o le agaga o le Atua, o le onosai, o le alofa, o le loto maualalo, tatou te faia ai le galuega a le Atua. Amene. Pe afai la tatou te onosai, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma ia. Mai lea o le faaiuga lena fuaiupu 12. Pe afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Amene. O le manino o le upu a le Atua. Viia le Alii. A tatou le oti faatasi ma Keriso, e le mafai ona fai tatou ma tupu faatasi ma ia. E le mafai ona tatou ola faatasi ai foi ma ia. Afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Amene. E le faapaleina se tagata pe a le finau e tusa ma le Tulafono. O le a le Tulafono lea tatou te finau ai? Lea, o le upu a le Atua. Mai o le a? O le laau, o le tootoo. Amene. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga, auā o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai au. A tatou finau la e tusa ma le upu a le Atua, tusa ma le Tulafono a le Atua, aua le mulilua, aua le mea uma lava, Tulafono o lo o i totonu o le upu a le Atua, ona tatou manumalo lea, ona faapaleina lea o i tatou i galuega a le Atua. Amene. Viia le Atua. Mai lea o le fuaiupu e 13. Afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni pea lava ia. Amene. Auā e le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Aleluia. Te iloa le faamanatu lea mo tatou le afiafi lenei. Leaga lea na amata le fuaiupu le 11. O le upu moni lenei. Timoteo, le a le uiga o le tala a le aposetolo? Timoteo, ia e manatua Iesu Keriso, o ia o le na filifilia oe, o ia o le na faatuina mai o ia na i e oti, e tusa ma la'u tala lelei. Amene. E ui na ou tigaina ai foi a'u. Amene. E ui na noanoatia ai foi o a'u. E ui na avea ai a'u e pei o se pagotā, peiseaʻi se pagotā. Ae fai mai le tala a le Atua, a o le afioga a le Atua, e le noatia lava lea. Ke iloa, atonu e mafai na ave oe i le falepuipui, atonu e mafai na loka oe e tagata ma, amene, ae leai se mea na te a, mafai ona lokaina le upu a le Atua. Amene. Mai lea o le tala a le tamaloa, Timoteo, ia e manatua Iesu Keriso, o le na faatuina mai nei e ua oti, e tusa ma lau tala lelei. Amene. Amene. Mai lea o le tala a le tamaloa, o le tala lelei lea na ou tigaina ai, na noanoatia ai au, na faaleagaina ai au, na faapuapuagatiaina ai au, peiseai o se pagotā. a o le Afioga a le Atua e le natia lava lea. Amene. Mai laia, afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni pea lava ia. O le Atua le tatou te auauna ia, o le Atua faamaoni. Mai ai le vavau e oo i le faavavau, e le suia le Atua le tatou te auauna ia. O le Atua faamaoni. Afai e le faamaoni i tatou, e faamaoni pea lava ia, auā e le mafai e ia ona faafiti ia te ia. Amene. Mai lea tala tamaloa, Timoteo, o le mea lea ou te onosa'i ai i mea uma, ona o le au filifilia. Amene. Afai o oe o se taitai, afai o a'u o se faifeau, afai o a'u o le tamā o le aiga, ke iloa, onosa'i. Onosa'i i mea tigā i totonu o lou aiga. Onosa'i i tigā o le galuega. Onosa'i faafitauli o lou valaauina. Pei o le tala a le tamaloa na fai lona atalii. A, Timoteo, o le mea lea ou te onosa'i ai i mea uma ona o le au filifilia, ina ia maua i latou lava lea le ola o lo o iā Keriso Iesu ma le manuia e faavavau. Amene. E faapena lou loto i lau fanau, e faapena lou loto i lou aiga, e faapena le loto o le auauna a le Atua i le Ekalesia. Amene. Onosa'i. A. O le mea lea, Timoteo, ou te onosa'i ai ona o outou o le au filifilia. O oe o le tupulaga o le taimi lenei, tama ma le teine talavou, O oe o le tupulaga filifilia o le taimi lenei. O le mea lea lea e onosa'i atu ai lava le faifeau. Amene. O le mea lea lea e onosa'i atu ai lava lou tamā ma lou tinā ia te oe, ina ia, ina ia maua e outou lea, le ola e faavavau o lo o ia Keriso Iesu ma le manuia e faavavau. Pei o le upu a le tamaloa i lona atalii. Amene. Oo mai loa lea i le fuaiupu 11, fai mai tala tamaloa, Son, o le upu moni lenei. A, viia le Alii, auā afai tatou te oti faatasi ma Ia, tatou te ola faatasi ma Ia. Pe afai tatou te onosa'i, e fai foi tatou ma tupu faatasi ma Ia. Imagine la e oe, e le avea oe ma tupu i le lalolagi lenei, ae afai e te oti mo le Alii, ona fai lea o taua ma tupu faatasi ma ia i le manuia e faavavau. Ae afai tatou te faafiti ia te ia, e faafiti foi o ia ia te i tatou. Amene. Pe afai e le faamaoni tatou. Ae fai mai ai le tala a le tamaloa, afai e le faamaoni tatou, E faamaoni pea lava ia, e le mafaia e ia ona faafiti ia te ia. Amen. Haleluia. Faatalofa atu, Anatogia, teine moli o le ava, faafetai tele le mafuta mai. Faamanuia tele le Atua. Glory, haleluia. Manaia o le manava o galuega. Thank you, Jesus. Te iloa susuga i faafeagaiga, tamā, tinā, uso, tuafafine, na o le Atua e silafia le mamafatū o lau avega o lo o e feluai ma oe. A o le faamanatu ma le tuutuulaau o le manaia o le manava o galuega, ia tatou tumau i le galuega a le Atua. Amene. Aua ne i togi le solo. Taitai lava tini le tatou faamoemoe. Amene. Hallelujah. Praise God. Ah, sa'o lelei Pastor. Ina ia tatou tautino mo tatou faamanatu i le isi tupulaga o lo o agai mai, aua ne i galo ia te outou ua uma ona filifilia outou. Amene. Ina ia aua ne i fefinauai i upu e leai se aoga. Pe vaai lea i ai le faamaoni o le upu a le Atua. Leaga o le faamanatu lea a le tamaloa i lona atalii. Timoteo, tau atu i le isi tupulaga, fai atu i le Ekalesia, ma faamanatu ia te i latou, ma tautino i luma o le Alii, e fai i latou ma molimau, aua ne i latou fefinauai i upu e leai se aoga. Amene. Viia le Alii. A, ese le manaia ma le faamaoni o le, o le finagalo o le Atua mo i tatou. Amene. Leaga afai e fefinauai i upu e leai se aoga, ia, mea foi la lea lea tatou vaavaai ai, a, le tele, a, e le aafia matagi i se faamatalaga, o le uiga o le faasoa, ua tele tagata ua fefinauai upu e leai se aoga. Amene. E le o faaolaina ai se agaga. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, tala a Paulo, Timoteo, aua ne i outou fefinauai i upu e leai se aoga, ae faaseseina ai o e faalogologo i ai. E vaai la i le dangerous tele o le mea lea o le finau. Ah. Aleluia. Ae faasoa, faasoa le upu a le Atua ina ia manuia se agaga. Amene. Ma ia taumafai ina ia avea oe ma le ua fiafia mai ai le Atua. Upu na ka Malo fai ia Timoteo. Ah, Timoteo, faamanatu atu ia te outou, aua ne i outou fefinauai i upu e leai se aoga, aua e le gata e tutupu ai maseiga, tupu ai misa, tupu ai fevaevaeaina, ae faaseseina ai o e faalogologo i ai i le upu a le Atua. Ae taumafai oe, oi, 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 ina ia avea i tatou ma le ua fiafia mai ai le Atua, o le faigaluega e leai se mea e ma ai, na te vaevae tonuina le upu moni. Haleluia. Amene. Vaevae lea i le manaia. Ah, leai se mea la tatou finau ai fua o le upu a le Atua. It is written, ua uma ona tuusia, o le upu ua uma ona faamauina, ua uma ona manavaina e le Atua. E le toe suia la e se tagata se iota o le upu a le Atua. Mea la lea ua tele ai le fefinauai i upu e leai se aoga. Faanoanoa le agaga, faaseseina ai o e faalogologo i ai. Amene. Ae te iloa, ia tatou taumafai ina ia avea i tatou ma le ua fiafia mai i ai le Atua, o le tagata faigaluega e leai se mea ma ai, o le na te vaevae tonuina le upu moni a le Atua. Amene. Viia le Alii. Lea la e fai mai tala le tamaloa. Praise the Lord. Timoteo, taumamao ma upu leaga ma le lē aoga, aua e tupu atili ai le amio faalemata'u. Amene. Viia le Alii, leaga o upu e aate pei o se papala. Na i ai ia le ia le pe a e faitau faasolo i lalo faitau le upu a le Atua, fai mai o le aualiiga o Umenio ma Fileto, a fai mai o i laua ia ua sese i le upu moni. Viia le Alii, mai ua, ua mavae lava le toetu, e le toe i ai se a, se toe afio mai o Iesu Keriso. Amene, moni le faasoa a le faletua ia Florence, a. Faamalosiau i le isi uso i le upu a le Atua. Amen. Onosai ma faamoemoe i le Atua. Aleluia. Glory. Amen. Ah, vai le moni ma le faamaoni. A ia tatou a, taumamao ma upu leaga ma le lē aoga. Amene. E leaga e tupu atili ai le amio faalemata'u. O a mai au upu na e tautala ai. Amene. Aleluia. Viia le Alii. Leaga o tagata faapena, le fai mai, o i latou na ua sese i le upu moni, ma ua faapea ane ua, ua le toe i ai se toetu. Ae sili ona faanoanoa, e oo mai lava i le aso lenei, le tupu le taimi lenei, fai mai, ua faaliliu ese ai nisi tagata i le faatuatua. A. Amene. Haleluia. Ae mai la le tala a le tamaloa, faauma le tatou malu, manaia o le manava o galuega. Ia tatou tumau i le galuega. Mai lea o le tala a le tamaloa, Timoteo, ae ui lava i lea. Amene. O le faa, o le, o le faavae, o le papa mausali o le Atua e tu lava lea. Amene. Mai o le faailoga foi lenei ou te faamanatu ia te oe Timoteo, aua ua silafia e le Alii ona lava tagata. Amene. Ia o ese le amio leaga i latou uma, o e tautau le suafa o le Atua. Amene. Aleluia. Fai mai ua silafia e le Atua ona lava tagata, o i latou na e o ese i le amio leaga, o i latou uma o e tautau le suafa o Keriso. Amene. Ae aua ne i avea i tatou pei o ipu auro ua i le fale tele. Amene. E auro mai fafo, a o totonu, ka makaʻuki ia. Ah. Amene. Manaia o le manava o galuega, molimoli atu mo oe. Amene. Viia le Alii. Aua ne i, aua ne i faamasino fua e le isi uso le isi uso. Praise the Lord. Manaia le faamalosi o lo o aumai e auauna a le Atua. A, auauna a le Atua, tatou faamalolosi i le Alii, onosai tau le taua faaleagaga. Manumaloina agaga mo le Malo o le Atua. Amene. A, viia le Alii. Manaia tele le faamanatu. Viia le Alii. Ae aua ne i avea i tatou pei o ipu auro ma ipu ario ua i le fale tele. A, o ipu laau ma ipu o mea, mai o isi ua tau lelei a o isi ua tau leagaina. Amene. A o le faamanatu ma le savali mo i tatou i le afiafi lenei. Amene. Ina ia fai tatou ma faamalosi i o tatou uso. Amene. Viia le Alii. Afai, tai pei la o le tala a le tamaloa na fai ia Timoteo, Timoteo, ai se tasi e faamama ia te ia i nei mea, e fai o ia ma ipu e tauleleia, mai o le ipu e faasaina, e aoga mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma lava. Amene. O oe o le ipu filifilia a le Atua. O tatou o ipu o le talalelei. Amene. Ua, ua tauleleia, ua faasaina, ua faamamaina, e aoga mo le Alii, ua saunia mo galuega lelei uma lava. Amene. Pe afai tatou te a, pei o le faamalosi a le tamaloa i lona atalii Timoteo, ia outou sosola ese i tuinanau o taulelea. Amene. A ia tausisi i le amiotonu ma le faatuatua, amene, ma le alofa, atoa ma le filemu mai lo tatou Alii, o lena filifilia i tatou ai le loto mama. Ae vaai ai le matautia o le Atua le tatou te auauna ai. O lena ia tofia i tatou ai lea, ai le loto mama. Amene. Onosai le galuega, onosai i mea e tiga ai. Amene. Viia le Atua. Ia faapena ona tatou aoao atu ma le agamalu i e ua finau mai. Aemaise le manaia o le upu a le Atua. Ah. Viia le Alii. Viia le Atua. A finau atu se tasi e aoao atu ai ma le agamalu. Amene. Aua e fai mai le tala a le Afioga a le Atua pe a e silasila la i le fuaiupu lena e 24, Aua e le tatau ona finau o le auauna a le Alii, a ia agamalu i tagata uma, ia mafaia ona aoao atu, ma ia onosai. A, pea le fuaiupu lena e 24, a. Aua e le tatau ona faamisa o le auauna a le Alii, a ia agamalu i tagata uma, ia mafaia ona aoao atu, ma ia onosai. Ia aoai atu ma le agamalu i e o finau mai, atonu lava e feoai atu e le, e foai atu e le Atua ia te i latou le Salamo, ina ia latou iloa lelei le upu moni, ia latou ala mai foi na moe i le mailei a le tiapolo, o e ua maua e ia e fai lona lava finagalo. Ua e vaai lea i le matautia tele o le upu a le Atua. Amene. Afai tatou te alo ese mai le tuinanau ma le amio leaga, amene, ona le finau lea o tatou i le upu a le Atua. Ae te iloa, logofia tagata la e finau i le upu a le Atua, a le manino le upu a le Atua. O la e a? O la e fai le tuinanau o le tino, faalielie vale o le olaga, tuinanau o mata. Amene. Ua latou a? Ua latou finau, finau vale i le upu a le Atua. Lea la e fai mai ai le tala a le tamaloa, Timoteo, auā e le tatau ona finau o le auauna a le Alii, a ia agamalu i tagata uma, ia mafaia ona aoao atu, ma ia onosai, ia aoao atu ma le agamalu i e o finau mai. Amene, ona foai atu lea e le Atua ia te i latou o le Salamo. Amene. Amene. Mai lea o tala tamaloa. Aua e te popole, e faapena uma le ata o tatou. Amene. A i ai nisi e finau atu ia te oe, e foai ai e le Atua le loto salamo ina ia latou iloa lelei le upu moni, ina ia latou ala mai, oti faaleagaga, e mai lei a le tiapolo, ina ia faia le finagalo o lo tatou Atua. Amene. Ia, ona o lea ua uma lau taimi, a ia faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Momoli atu ia faamanuiaga ma alofaaga o le tautua ma le auaunaga a le tatou Global Kingdom TV i lenei foi weekend. E i le agalelei o le Atua i le feagai ai ma galuega. O le tatalo, i ai foi le agalelei o le Atua i faiva, folafola o le talalelei nei foi vaiaso. Tumau i le Atua lona viiga, tatou feiloai i le vaiaso fou i le toe amatalia ai o le tatou auaunaga. A ia faamanuia tele le Atua i polokalame faatulagaina o lenei afiafi. Soifua ma ia manuia mai ia te au nei, o la outou auauna e tautua mo oe Samoa le atunuu pele, ou te faatofa atu. Shalom. Shalom. Ia, alofa atu i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Vaa Saipele, mafuta mai, faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga. Iesu e, talia mai au, ua hopolonga i o manatu. Sea, se mea o te whaia, ina hua leai so whaamoemoe. Iesu e, talia mai au, ua hopolonga i o manatu. Le alii e o mea sa o fiafia i ai.